Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ асчыттар студияҕа ыалдьыттыыр быйылгы Олоҥхо Баатыл проект кыайыылааҕа Никита Аянитов. Никита үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, ыҥырыгыт иһит улахан махтал. Никита Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, элбэх оҕолоох Аянитовтар дьиэ кэргэттэрин кыра уоллара. Кыра сааһыттан фольклорга ийэтин кыһамньытынан ордук олоҥхоҕо сыстан, сөбүлээн билигин олоҥхону толорооччулартан биир бастыҥнара. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сыл аайы ыытар Олоҥхо Баатыл күрэҕэр үс төгүл кыттан, быйылгы кыайыылаах үрдүк аатын ылыан ылбыта. Никита олоҥхону толорор эрэ буолбакка, араастарын үөрэтэр, ийэ олоҥхоһуттар айар-тутар суолларын батыһар кэскиллээх ыччат. Маны таһынан республика ыччатын дойдуга бэриниилээх буоларга көҕүлүүр соруктаах араас тэрээһиннэри, үлэни ыытар Зёма общественнай түмсүү салайааччыта. Дьэ то биһиги бастаан буоларын курдук көрөөччүлэрбитигэр бүгүн бу асчыттар биэриибитигэр бастаан тугу астырбытын кэпсиэххэ. Ол кэнтэн дьэ кэпсэтиибитигэр киириэхпит. Бүгүҥҥү менютугар биһиэхэ һылгытын биһиги духовкаҕа буһарыахпыт, уонна гарнирбыт лапса буолуоҕа. Ону тэҥэ биһиги овощной салат астыахпыт уонна биһиги бэйэбит бу хомуйан аҕалбыт отоммутуттан морс. Ааха. Отоммут ханнааҕы дойдутай? Үһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгиттэн. Төрөөбүт дойдугуттан Төрөөбүт дойдугуттан кэлбиттэр. Чэ, ону биһиги эппититтэн хаалыахха дии. Ылгытын ылан. Бу эрдэттэн биһиги ириэрдибит. Ото бу ылгы этэ диэн хаҥарарбытыгар болҕойуохха сөп. Холобур, киин улуустарга илин эҥэргэ эҥин убаһа этэ дииллэр. Холобур, биһэҥэр Бүлүү бөлөххө да Бүлүү умнаһан улуустарыгар ылгы этэ дииллэр. Тоҕо болҕойоммун дьиктиргиир этим. Бастаан студентка кэлэрбэр тоҕо ылгы этэ диибит, тоҕо убаһа этэ дииллэр эҥин диир. Онтон биирдэ эбээм Мутантайга Хаккырыырга Чигивкис дириэктэрин кытары биир хоско түстүбүт гостиницаҕа. Ону кэпсээтэ. Тоҕо хахалар тустан хоттороллор эҥин диир. Аны туохпут мөлтөх диэн этэр. Аһылыкпыт мөлтөх диэн этэр. Туохпут? Аһылыкпыт. Ону Хеттонус сылларга биирдэ көҥүллээбиттэр эбит убаһаны иһиллэригэр. Убаһа диэн бу бэҕэһээ төрөөбүт алтар ыйдаах туох буоллаҕа диэ. Кулунчук буоллаҕа дии. Онон иһиллэрэ көҥүллээбиттэр эбит. Ол иннигэр хахалар убаһаны өлөрбөттөр эбит. Ол иһин сылгы этэ диэн бу биһиэхэ холобур хаҥарар туттар тылбытыгар сылгы этэ диэн хаалан хаалбыт. Сылгы этэ маннык арыы улахан аҕыс гына кырбыыбыт. Онно билигин соус оҥорон бараммыт хайахпыт маринуйдуохпут. Маринуйдуохпут. Оттон туох дьэ холобура эти буоллаҕына эрдэттэн биир хукканы быһа дьиҥэр туруорухтаахтар. Иҥэрэрин курдук. Эбэтэр буһараары туран эмиэ оҥороххо сөп. Асчыккын баһылааҕа? Ийэм Ийэбэр көмөлөһөн биир астыыр буоллаҕыҥ дии. Дьиэҕэ оннук аалаах били туох ресторанскай, туох эрэ үчүгэй баар били аһылыктары буолбата, барыта дьиэ аһылыктара. Убайдарбын кытары улааппытым. Ол иһин били барыта эр киһилии үүтээҥҥэ олорон били аһылык диэбит курдуктарга. Уонна биһиги дьиэ кэргэккэ уол элбэх. Барыта били элбэх киһиэхэ астыыр буолаҥҥын барыта түргэн тарҕан буолуохтаах. Уонна минньигэс буолуохтаах хаамай Ааха, оннук буолаа дии. Ол иһин да буолуоттан эт аскар арыы чугаспын диэбитиҥ дии. Уон астырбын хөбүлүүбүн диэн. Дьэ эрэ, биһигиттэн саҕалыахха кэпсэтиибитин. Эйигин аан бастаан биһиги ыытааччы быһыытынан көрөн бараммыт соһуйбуппут. Дьэ хайдах кэлэн хааллыҥ этэй? Дьэ, оттон Бу НВК эбэ хотуҥҥа диэххэ. НВК эбэ хотуҥҥа маҥнай утаа арай үөрэнэ олордум куукка. Саха тылын паарата Гаврил Гаврильевич Филиппов үөрэтэ олорор. Хайдах эрэ утуктаары гынным уу, таххан сирэй хонуохпун диэбит диэн. Ону таххан истэхпинэ НВК туга Олоҥхо баатылга диэн улахан проект оҥорон эрэбит. Олоҥхоһут көрдүүһүт дьэбиттэннэр Олоҥхо институтуттан Руслан Николаевичтан Виктория Марковалаах таххан иһэллэр эбит. Ээ бу олоҥхолуур уолу диэн тоһуйдулар уонна кыттаҕын диэбит. Ээ хэп диэтэҕим диэн. Онтон Бирикээс курдук бирикээс курдук истибитим. Онтон учууталбар эрийдим. Хахайттан Майтохановаҕа эрийдим. Маннык буолан эрэр үһү. Кытаат кытын диэтэ. Онно олоҥхо батылга бастаан ыытыллыбыт Настя Алексеева кыайбыт олоҥхо батылыгар кыттыбытым. Ол кэнниттэн Хахайта Михайловна туох оҥордо. Көрөн күн оһуохайа диэн буолар манна МБК-ҕа. Онно туох проект оҥороннор тугунан ведущайынан кэл бэйэм боробуолаан көр диэтэ. Кэллим, ону кэлбитим дьэ ажахайдаах аҕыс халлаан анныгар аҥаардастыы аатырбыт режиссер баар эбит. Сэмей Прокопьевич диэн Саймон кини Саймон Сергеев. Саймон Сергеев баар эбит. Дьэ кэллэ уонна үөрэтэн хаалаата. Камера иннигэр туруорда, туруоран баран гороскопахтатта. Дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтэ эйиэхэ табыллыылаах буолуо туох Аха, үчүгэй диэтэ. Уонна дьэ сосновый борга бараммыт хас да күнү быһа сылдьаммыт Неделя устата неделя устата сылдьаммыт хайата биэриибитин уһуллубут. Ону соведущайым Нюргана Ботуева буолла. Нюргана Ботуева биһиги биир дэриэбинэлээхтэрбит. Урут Балаҕаннаахха кымыс лааҕыра диэн буолар. Ол кымыс лааҕырыгар кини манна ЯГУга үөрэнэ, СУФУга үөрэнэ сылдьаран практикалана тиийбитэ. Кымыс лааҕырыгар киниэхэ миэхэ выстатыл тыллаачы. Онтон Нюргана Ботуева кэлэн Нюргана Васильевна дииллэр. Нюргана Васильевна кэлэн үөрэт. Миэхэ учуутал курдук буоллаҕа дии ведущий диэрэггэҕэ. Онтон ол кэнниттэн арай биир үтүө күн залга дьарыктанартым. Наушниктаах туохха хартым онтон ким эрийдэ ким эрийбитин көрбөккө ыллым. Алло диэтим арай Саймон эрийэр эбит. Дьэ кэл кытаат ведущайым ханнары көтөн хаалбыт. Ведущайдыаххын наада билигин тоҕустан буолар уонна диэн буолар диэтэ. Хайдах туох диэн Биириги ыытааччы быһыытынан. Биириги ыытааччы быһыытынан. Хайдах хайдах ийэҥ диэн аатым. Ийэбэр эрийэ оҕустум. Ийэм оо дьэ хайдах таҥнан бараҕын хайдах таҥнан бараҕын тугу гынаҕыный диэн Сэмэйтэн кэллим. Спортивный футболкалаахпын. Туох Туох туһунан биэрии буоларын билбэккин. Туох туһунан биэрии буоларын билбэппин. Ханна буоларын эмиэ улаханнык төбөбөр оҕустарбаппын. Онтон киэһэ тоҕус чаас саҕана, это аҕыс аҕыс аҥаарга эҥин буолуо да. Сценарий суох. Бу манна микрофон кара биэрдэ. Бу кэнтэн бу кэлэр, бу кэнтэн бу кэлэр диэн. Ону биэриибит тугары ыарахан оҕус арыйарга бэйэҥ ведущайда быһыытынан билэрин буолуо дии тоҕо этэргин бу араас эйгэҕэ үлэлии сылдьараннар бэйэлэрэ олохторугар олох оҥкулларыгар арый ыараханнык дьылҕа хаан ыараханнык тургуппут дьонноро кэлэннэр доруобуйатынан хааччахтаах дьоннор кэлэннэр туһунан дьарыктаналларын кэпсээбиттэр. Оннолорун кэпсэппит онно прямой эфиргэ таһааран истэ. Дьэ көрөөччүлэр мин аатым Никита Янитов. Никита Янитовпын диэтим. Никита Янитов мин хаҥа биэриигэ бу ведущайны ыытааччынан таҕыстым. Онон туох эмит алҕастары көрөр эбит буоллаххытына наһаа баалаамаҥ. Баалаамаҥ диэтиҥ да? Дьэ онтон хаҥаланна. Хадара эбит диэҥин дии санаатым. Онтон Оттон ханаҕар хайдах ааста бастакы биэрии? Ханаабыр долгуйбутум, күп-күһү Олорорум. Ото ыйытыытыга көмөлөспүттэрэ буолуо дии. Аа, төлөпүөн үөһэт тугунан көмөлөһө буолтара дии. Оттон үчүгэй оскуоланы ааспытым диэхпин баҕарабын. Ол кэнниттэн хаҥа күн шеф-редактора Надежда Гаврильевна Павлова эрийэр. Хаҥа күҥҥэ ытааччыннан кэлиэххин баҕарбаккын да, баҕаран буллаххына бу кабинекка кэлэ сылдьаар диэбитэ. Тиийбитим. Онон эмиэ тугум заведующайым ким? Нюргиана. Нюргиана Батуеваҕа түбэстим. О, наһаа үөрдүм. Балаҕаннаахтар эҥин диэки кырдык үөрэ санаабытым. Дьэ, биһи буллана соуспутун бэлэмнээтибит. Соуспутугар киирдибит. Тон дьиҥэр бу туох биир хукканы быһаатахтаах диэтибит дии. Иниэхтээх, онно биһиги түргэн тарҕан оҕустуку соевай соус, тыыһа уонна билигин мүөттээн бердибит унна. Уонна чеснок кырбаан барамын чеснок эмиэ хайахпыт. Дьэ ол кэлэн баран сөбүлээтиҥ. Антон кэлэн баран Ассыарда турарын ини өрө хаппатын. Дьиҥэр ити хаҥа күннэри били туох тиһанылар эбит дьоннор. Элбэхтэ иһиттим. Запись то дииллэр эбит. Эрдэ запись тигит то дииллэр эбит. Ох, күндүгэр ачыларга этэбин хаҥа күн үлэһиттэрэ хассырда түөтэн артан биэстэн тураннар дьэ үлэлэригэр оҥостон өссө кыыс аймах буоллаххына хассырда түөттэн кэлэҥҥинэн хирэгин хараххын оҥостон тахыаххын наада. Онон мин хайатахпына көрдөхпүнэ бу эмиэ Үрдээх доруобуйаҕа охсуулаах үлэ курдук онтон хаҥа күн ыытааччыларын таптааҥ, хайҕааҥ диэхпин баҕарабын. Оннук. Сөп. Онтон бу саҥа күн биэриттэн элбэх ыытааччы иитиллэн таҕыстаҕа дии. Эйиэхэ онтон бу икки сыл ырыттым балах дии. Икки сезон толору үлэлээбитим. Дьонун элбэххэ үөрэммит буолуохтааххын. Уонна ахтаҕын да эфирдэри. Киһи били прямой эфир диэн туспа били бэйэтэ туох булла дии адреналин курдук. Оны били эр киһи адреналин иһин бир постоянно онньон дьаппахтаах булла дии булка сылдьыахтааххын туоххар маннык рискованнай туоххар сылдьыахтааххын дии. Онон хаҥа күҥҥэ били кэллэхпинэ долгуйар этим бастаан. Маҥнай утаа долгуйар этим онтон үөрэммитим уонна киһи ол долгуйарын хуохтуур эбит. Ол кэн холобур бүтэн хааллаххына. Хайдаар студияҕа кэлэҥҥин сырда сэттэ чааска сэттэ чаас буолла уонна били ырылаах да чөй отбивката. Оннук гына гынан бараҥҥын. Үтүө сарданан күндү экраныҥа көрөөччүлэр бүгүҥҥү биэриини иилээн хаалаан ытыахпыт Диана Батуева уонна Никита Нитов диэн үчүгэй баатык били Эдэргин киһи ахтар эбит хайдах эрэ. Дьэрэ Брималана кутан букуйан турара түһэххэ дии. Оны туманан аха грамнаан булбакка барда харах колоонунан. Аа, харах колоонунан буллаады. Ити айымньы диэбиккэ дылы бииргэ үөрэнэр атастаахпын. Бу күөх хагалан көрөөччүлэр эмиэ элбэхтэ билиги көрбүт буолуохтаахтар. Сонуннарга маннык дуспуруннаах баһирдээх Алексей Борисов диэн хаан көҥҥө үлэлии сылдьыбыта. Мин доҕорум атаһым биир парта олорон үөрэнэбит. Ону улаана айымньыга маарынатар. Арай үөрэтээччибит сааскы кэми ааҕыҥ диэтэ. Амма аччыгыйа таахтыбыт. Онтон сааскы кэмҥэ Амма аччыгыйа Микита диэн бэйэтин портатива буллаа дии. Онно бииргэ төрөөбүт быраата Авсентий Мординов бииргэ төрөөбүт быраата. Ону биэриигэ туохха айымньыга буллаҕына Өлөксөй Онон биһи бииргэ төрөөбүттэр курдук били айымньыннан бэйэ-бэйэбитин түлүппүөмүтүгэр били контакка лэглээриннэр лэглээрин диэн хайыбыт. Никита лэглээрин, онно Өлөксөй лэглээрин диэн. Наһаа үчүгэй дии. Дьэрэ, онуттан угуохха дии. Биһилап сабытым буһара кэллэ. Бөдөҥ гына кырбаан баран биһиги онтоннаах үчүгэй бой буолар. Ылгы да буолар. Төһө өр гугабытый? Төһө өр буһарабытый? Оны Түргэн буолуо дии. Онноор биһиттэн ылгытын Төһө уһуннук буһараҕын доһоччоннон кытаатар. Ылгыта. Аны төһөннөн түргэнник буһараҕын доһоччоннон үчүгэй буолар. 35 чөрдөммү төһөп болор буолар. Аха. Биһиги эппитигэр лук уонна морковь кырбаан кутуохпут. Бу бэйэтэ билигин икигэ киирдэҕинэ уу бөҕөтө буолуо. Той сиргэ отой наһаа үчүгэй буолуохтаах. Бэйэтин уутугар, сытыгар, уутугар. Бар уолаттаргыт. Ох, икки эдьиийдээхпин, икки убайдаахпын. Оччоон саамай кыраларам. Саамай кыралар. Атаах олор ким? Наһаа атах. Атах таппаттар. Ох, улахантан Ашаахтаталлар. Гынан барантан бэйэбин наһаа ашаахпын дэһэнэн маппын. Очо тыа дьонун херинен иһин бары мустан оттоон мастаан буолуо дии. Аа, ты били убайдарбын убайдарбын кытары сылдьыбыт буоламмын ары били эр киһилии оҕус токкуйдаахпын оннук улааппытым оннук улаатыннардахтара дьабайдарым. Массыынаҕа, булка, алка. Ону Сыһыаран. ачаахпын били мин туттар этим. Өйдөөхтүк туттар этим. Ону күнү быһа массыына оҥостобут. Биирдэрэ улахан убайым массыынатын оҥотторон хайаан баран бултуур оҕоро дьабарааччы ба. Ону бултуу барарбын наһаа баҕарар этим. Хааллардаҕына ытыыр этим. Ону биирдэ илдьэ барбатаҕа ээ бассыбаккын дьоннор элбэхтэр эһин диэтэ убайым. Бэһис алта син кылааһым буолла. Хайдары хомойдум, кыһыйдым аай хайдар массыына оҥоссон бараммын хайдах илдьэ барбатый кустуу иҥин диэн аатым. Хаатар хаам хааны кэбэ пулакып көрө буоллаҕым. Кини бэйэтэ баар буоллаҕына биирдэ эрэ хайыр идея Хаатар кус лаччыннан да бассыам этэ буолла диин ээ билим маннык гынар эппин диэн бараммын ийэбэр киттим. Ытаатым. Кустуу дьыбарбат убайым Дима эҥин Ээ хайдах кустуу дьыбарбата ял диэн диэтэ маамам. Түннүгүнэн хаһыытыыр буолааччы. Уолгун инчэ барар. Най, уолгун инчэ барара диир уолла. Кэл кэл бардыбыт. Катакка сылла сыллама сына киирэн. Ача итинник түгэннэргэ кыраҕынан туһанар. Ай, туһанааччыбын. Түгэннэргэ. Мин туох диэҥҥэ бу интэриэһиргиибин бу биһиэхэ аҕыйах бу тоһотордааҕы таһаҥа дьыл иннинэ наһаа үчүгэй зёмалар көрсүһүүлэрэ уонна олус үчүгэй күрэхтэһии буолан ааспыта. Э, ото буоларын билэр этибит, истэр этибит гынан баран быйыл хаҥа таҕыста ди. Аһаҕас эфиринэн биһиги телевидениебыт нөҥүө. Дьэ ити туһунан кэпсэтиэххэ. Ото бастатан туран зёма диэн тугун быһаарым Зёма диэн бу улуустар ыччат түмсүүлэрэ бар. Ол олору холбуур улахан республика таһымнаах тэрилтэ. Биһиги көмүннэн улуустар ыччат түмсүүлэрин холбоһуга диэммит. Зёма диэн ааттаахпыт. Зёма диэн аатын дьон хайдар үөрдүлүү саныыр. Ону этэбит землячество диэнтэн кылгатаннар биле Зёма диэн таһаардахтара дии. Олортон сыл ахсын ыытар Алексей Никифоров диэн Кэбээйи улууһун ыччатын түмсүүтүн Дабаан председателэ этэ юрфага бүтэрэн баран били хомолтолоохтук көһөрүттэн оҕону быһаары көрөммүтэ ди спорт маастара. Ону Зёмалар 2016 сылтан кини аатын ааттаан тураннар улахан республика таһымнаах боотурдар оонньуулара диэн күрэҕи оҥороллор. Быйыл бэлиэр ахсыс сылым буолла. Алексей Никифоров курдук кэлиһи тылларыгар. Быйылгы тэрээһиммитин буллаҕына национальные проекты Российской Федерации Министерство молодежи Республики Саха-Якутия киирэммит календарнай былааныгар киирэммит арый үрдүк таһымҥа ыыттыбыт диэн аат. Дохсуну стадиоҥҥа олорон күөх экраҥҥа хахайарын олохтоохторугар көрдөрө хас биирдии дьиэҕэ тиийдэхпиттэ. Алексей Никифоров аатын оҥороммут. Маны хүрүн бэлиэтээн этиэм этэ. Манна буоллаҕына быйылгы сүрүн уратыта биллэн турар тугар. Арыллыытыгар болҕомто уурдубут. Уонна Алексей Никифоров олоҕун тугуттан кэрэ бэлиэ түгэннэриттэн хайа спектакль курдук турдубут 25 мүнүүтэлээх. Бэйэппитин уган кэбиһиэххэ дии. Аха, уонна тобиһиэхэ ровно макароммут буһан биэрдэ. Биһиги оттон Микитэни кытары эппит буһа киирдэ, дьэ час аҥаарын курдук кэтэһэбит. Ол ньиэрэттэн морспутун оркутугуран кэбиһиэххэ. Аха, тумутун кутан кэбиһиэххэ. Син абартын куппатын буола аҥаарын кут. Э, потом мор ким хайдах хөбүлүүрүнэн оҥорор буоллаҕа дии. Наһаа туох иҥэ дьэркө. Кыракый көмнөх. Бэс иҥнэтэн дьэр. Көмнөх айна дьэр. Наһаа үчүгэй. Ада эбии амтан биэриэ. Эп дьэ ти зёмабытыгар кириэххэ. Быйылгыта буоллаҕына ары уратылаах боло диэтиҥ уонна бу маннайын бэйэҥ тэрийээччи быһыытынан артыҥ дии. Дьэ хайдах эбити улахан тэрээһини тэрийэр, бу кэпсэтэр, толкуйдуур. Кимнээх үлэлэстилэр ону? Итини бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Итини 16 аастарыттан хаамай аҕа аастаах тэрийээччилэр мин мин хүрбэ үс аастаахпын. Хаамай кыра аастаах тэрийээччи 16 аастаах. Тоҕус кэннэ студентне кэлбит оҕолор. Бұны хайда эрэ били дьоннор улаханы, атыны нирдиир курдуктар. Кыракый даҕаны алҕастар бааллар буолуо, улахан даҕаны алҕастар бааллар буолуо, наһаа баалаамаҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Тон тэрийээччи быһыытынан мин төрдүс сылбын тэрийдэҕим дии. Онон хайдах эрэ били маннык улахан таһымҥа таххара мин бэйэм көрөн көрдөҕүм дии. Барыларын биир өйгө санааҕа түмэр биир толкуйа өйө санаата ити Алексей Никифоров тула. Онон үрдээх улахан тэрээһин булан ааста диэхпитин наада. Онтон Боотурдар оонньууларын түмүктэн баран инники былааннары этэр буоллахха, Жема инники былааннара биһиги эһиил юбилейбит буолар. Ол курдук биһиги тэриллибит 2006 сыллаахха тэрилтэ быһыытынан документ быһыытынан тэриллибиппит уонна эһиил хүрбэ сыллаах юбилейбит буолар. Туманна биһиги араас сылларга активистаабыт, араас сылларга бүбээлэрин кыһамньыларын ыччат политиката сайдарын туһугар урукку дьону биир туохха дьиэҕэ уораҕайга муһар былааннаахпыт уонна улаханаттан инники ыччат хайдыытын эмиэ торумнуур былааннаахпыт. Дьэ туох улахан тэрээһин тахсара буолуо. Улахан тэрээһин тахсар. Билэтэллэр батта дьэ туох эрэ тыас таххара буолуо диэн. Туох эрэ тыас таххара. Онтон бу маннык дьону көҕүлүүргэ, ыччаты ыҥырарга ыарахан дуу эбэтэр тугун эрэ маннык тартаххына кэлэллэр дуу? Онтон. Бу маны бэйэм эрэ Дьоно оҥоробун. моһойго уустуктар иһин бир хаан баары көстөллөр. Аха, бэйэм эрэ муһабын диэбэппин. Тоҕо дэргин билигин биһи ыччаттардаахпыт. Элбэх улуус ыччат түмсүүлэрин салайааччылара, бу культурнай, массовай, спортивнай, имиджевай өттүгэр эппиэтинэстэр туспа бэйэтэ туох буллаҕа дии, тэрилтэ буллаҕа дии. Онно көҕүлүүр, үлэлиир дьоннору хин биир көрөн ылаҕын. Холобур, ыччаттар кэлэллэр. Ыччаттар кэллэхтэринэ били бубалартан ыччаты түмүөх киһи быһыт эбит диэҥҥин талан тардан ылаҕын, онно үөрэтэн хаалаҕын. Ону хайда эрэ били мээнэ киһи ыччаты түмпэт аны. Холобур, мин уолаттары көрөбүн, онно ол уолаттар бу уолаттар инникилээхтэр эбит, хайда дьону түмүөхтэр эбит диэн мин таттахпына түмэллэр дьон. Ана бу манна общественный тэрилтэ биир бес хачыта. Биир бес хачыта диибит. Общественный туохха онон тугунан били ыччат хаха хирин ыччата хайдылаах болорун туһугар диэн эрэ үлэлииллэр. Патриот санаалаах. Патриот санаалаах дьоннор. Ото хүрүн хылбыт биһиэнэ патриотика буоллаҕа дии. Патриот диэн бэйэтин төрүт дойдутун хантан хааннааҕын, кимтэн кимнээҕин билэр дьоннор. Биһиги дьоҥҥо өйдөтүөхтээхпит. Патриот диэн бу дойдутун таптыыр киһи, дойдутун төрөөбүт төрүт силиһиттэн мутугуттан, өбүгэлэрин үөрэтиилэриттэн уонна бэйэтин сирин-уотун историятын билиититтэн хааланар патриотика диэн. Биһи оннугу ыччакка тарҕатаатыбыт. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй үлэни ыыта сылдьар онно мантыкка онтон бу үлэ инникилээх буолуо. Инникилээх буолуо диэн эрэнэбит. Дьэрэ биһиги буллаҕына салааппытар киирбит. Ол бириэмэ оттон салааппытын кырбыахха. Оттон боростуйдук. Эти кытары оҕуруот аһа ордук бассар. Оҕуруот аһа ордук бассар. Уонна туох эр киһилии диэххэ арый боростуйдук бултуулар оҥун эмиэ Орсуну кырбаабаккын даҕаны онно тохсутутутан бараҥҥын уран кэбиһэ. Эти эти кытары кимиргиччи аһырга ди. Дьэр онтон эйиэхэ уллаҕына культура түтүгэр киириэххэ бен олох кыра оҕо эрдэххиттэн ыллаан туойан хынаттан түспэт оҕо эбиккин. Онуттан уһуйааччыҥ Сахайта Мойтохонова буоллаҕына оттон олох күрэхтэри барыларын харды хаамар буолуохтаах. Ол да курдук эн бу Олоҥхо баатылга быйыл кыайыылааҕынан ааттаннын. Туох көмөлөстө эйиэхэ? Оттон кэннибин хайыһан көрбүтүм. Олоҥхо эйгэтигэр иитиллибитим. Олоҥхолообутум диэбэппин хөп. Олоҥхоһут олоҥхоһуппун эҥэлэммэппин. Олоҥхо эйгэтигэр иитиллибитим. Хүрбэ буолбут эбит. Ол аата мин үс сааспыттан бу күн бүгүнүгэр диэри олоҥхо алыптаах, аптаах, олоҥхо дьикти кыахтаах эйгэтигэр билигин даҕаны иитиллэ сылдьабын. Ону бастакы уһуйааччым Васильева Лена Николаевна диэн. Бу туохха Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин уһуйааныгар уһуйааччынан үлэлиир этэ. Ону бу уол олоҥхону үөрэтиэх эбит диэн көрбүт. Ону көрөн баран олоҥхо үөрэтэн көрүөххэ диэн ийэбэр эппитин ийэм сөбүлэспит. Уонна бастакы олоҥхом аахпыт олоҥхом эрэйдээх буруйдаах эр соҕотох диэн олоҥхону үөрэппиттэрэ. Икки А4 кээмэйдээх. Били прозалы суруллубут. Тохтуппу олоҥхо тугунан поэмалы буолбатах. Биир лиис уонна кэннигэр биир толору суруллуулаах. Ону аахпат эҥин буоллаҕым үс саастаах оҕо. Өйдүүбүн үөрэтэллэрин. Ону маннык ийэм туохха олорор, кухан остуолга олорор. Ону утара кэлэн турабын. Былыргы дьолун былдьаһыктааҕын саҕана, аны мин хатылыыбын. Былыргы дьолун былдьаһыктааҕын саҕана, оо, оннук, оннук үөрэтэн бастакы че аныгылыы эттэххэ да дебютнай тугум кыттаат кыттыым туохха балаҕаннаах ыһыаҕын ыһыаҕар иккитин чалтаһыллаахха кыттыбыт. Олох өйдүүр эбиккин дии да. Өйдөөн карточкалар эҥин бааллар. Онтон хуруйан ийэм үчүгэй баатык били маннык Никита олоҥхоҕо бастакы хардыылара эбэтэр Никита бу бастакы хаҥарбыт тыллара эҥин диэн хурунар барыт үчүгэй баатык баарым туолара. Дьоттон оччоҕуна бу эн быйыл кыайыылаах тахсыбыккар саамай бастакыны та ийэҥ үөрбүт буолуохтаах оччоҕуна. Дьонум үөрдэхтэрэ дии. Ийэм аҕам иккиэн. Кинилэр кыайыылара диэн саныыбын мин. Ийэлээх аҕам, дойдум дьоно. Ийэлээх аҕам эрэ ол балаҕаннахтар бары ыалдьаллар. Адаҕара күүспэр күүс, сэниэбэр сэниэ. Кэлбит дьонум дьиэбэр тиийдэхпинэ оп биһи уолбут сылдьар, олоҥхоһут уолбут сылдьар. Били оҕо эрдэхпиттэн кыдьаҕастаар эҥин маҕаһыын иннигэр олоро буолаллар буоллаҕа дии. Тиийдэхпинэ эҥин хаччы биэриэм да, олоҥхолугун да диye курдук. Аа, дьээбэлээн ону ийэм кэпсииринэн элбэхтэ олоҥхолообут үһүбүн. Өйдүүбүн ээ, ону хордуулларын. Кырдьаҕас дьоннорто үөннэрэ ханна батыа барыаҕай диэбит. Тобуктарыгар көтөхтөрөн олорон олоҥхолууллар. Тараахтар кырылгытыгар таһааран олордо эллэр онно олоҥхолоо дииллэр. Атын хачыйбыт да ол бэйэтэ туспа үөрэх практика буолбут дьэйиэхэ. Кырдьык ото балаҕаннаах нэһилиэктэрэ бары олоҥхоһут буоларгар кылааттарын киллэрбиттэр. Кылааттарын киллэрбиттэр диэхпин этиэхпин баҕарабын. Бастаан эттиҥ дьиэ холобура били аан бастаан Настя Алексеева кыайар күрэхтэһиитигэр онно кыттан бараҥҥын эһиилигэр эмиэ кытыннын. Аха. Эһиилигэр ботах икки сыл буолан баран кыттыбытым. Аха, тохтуу Ол кэнниттэн дьэ кып-кыра тиийбэтэҕэ дии эйиэхэ. Биир бал тиийбэтэҕэ. Отон ону кыһыйбытым. Чээн этим. Уопсайга бараммын, хоспор бараммын кырдык хайдары кырдык кыһыйаммын ытаабытым даҕаны диэххэ. Ону бу билигин кэлэммин этэбин. Өскөтүн былырыын кыйбытым эбитэ буоллар, арыы хэрэхтээх оҕус буолсу эбит. Тоҕо дэргин бу хадара буһарыллан, иитиллэн тахсан хайдах эрэ биле. Кэмэ кэлбит Никита диэннэр биэрдилэр быһалах өбүгэлэрим. Тоҕо дэргин арай былырыын кыйан көбүспүтэ буоллар ити звездный болезнь диэн бар дии. Киһи оннукка арый умсугуйан били халбаҥнаан хэбэбит. Хаараҥнаан хэбэбит. Ол иһин арый хэрэхтээх эбит. Тоҕо дэргин хайдара хайҕабыл хайҕабыл боростуой курдук иһилэрди. Наһаа хайҕыыллара дьэ элбэх баҕайы киһи хайҕаа да хайҕаа кэлэн хааскаҕа түһэллэр ди. Эти арыы киһини маннык халбан маннык түөрэнитэр эбит. Харахтаах эбит. Онтон билигин маннык туох чэгиэн толкуйбар хаатахпына киһи оннукка киирэн биэрбэт. Эрээри оттон ити дьонум, учууталларым үчүгэй баайтык хүбэлээн-амалаан, быһааран, араҥаччылыы харыстыы сылдьаргытыгар махтал буолуохтун эйиэхэ улахан. Аннык. Аннык баҕаллаа дии. Дьэрэ биһиги халааппыт бэлэм буолла уонна морспутугар манна туох кутуохха дии саахар. Дьэ биһиэхэ аспыт барыта кэриҥэ буһан бүттэ, бэлэм буолла. Ол эрэн эппитин кэтэһэ түһэбит. Дьэ эппитин кэтэһэр кэммитигэр баччалаах олоҥхоһуту ыҥыран туран хайдахтаах да буолбутун иһин син биир олоҥхолотон баран ыытабыт. Бу олоҥхобун отой сэттис-алтыс класстан иитиэхтии сылдьабын бэйэм испэр. Сылтан сыл текстын халыҥатан, үөрэттэн, араас информациялары төбөбөр хатаан хабыр кисиилээх хабытта бэргэн диэн. Бу олоҥхо ийэ олоҥхоһут ытык киһи Кирилл Никонович Никифоров Лөкөчөөн диэн олоҥхоһут олоҥхоһут олоҥхото. Бу олоҥхо 11 тыһыынча 872 строкалаах уопсайа. Олортон мин муҥутаан икки аҥаар чаасча күөмэйим хайдах тиийэринэн кыайарынан барыахпын сөп. Мен өссө туох диэн этим да интервьюгун аахпытым кыымҥа. Кини ураты тойуктаах. Кирилл Николаевич ураты тойуктаах. Ураты тойуктаах, ол тойугун билиммет тойон иһитиннэр яҕа. Потом оны үһэ бүлү тойуктын аттыгын мин. Уонна Ити ханнык даҕаны олоҥхоҕо уонна хуохта? Ханнык олоҥхоҕо хуох. Ити аар хатыҥ алгыһа диэн аны Бүлүү бөлөх оройуоннарын олоҥхолоругар аал лук мас суох. Аал лук маһы олоҥхоҕо хоруйбаттар. Оно хатыҥ биһиэнэ. Оно ол хатыҥы дьэ кини алгыыр тойугун матыыба датын, тылы-өһө даҕанаатын. Ону билигин олоҥхоҕо кыратык кыбытаммыт хайыахпыт. Былыргы дьонум былдьаһыктааҕын саҕана урукку үйэм охсуһуулаах уорҕатыгар күндэл маҥан күннээх ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраас ыйдаах, саккыраан түһэр самыырдаах итии куйаас тыыннаах арай ыраас салгыннаах, улаҕата унаара көстүбүт улуу киэҥ хочолорун туорааммын, ахсааны биллибэт алаастарын ааһаталаан бу маннык ытык эбэ хотуҥҥа туойар тунатыгар килбиэр кинигэрэ киирэммин, улуу ньуурун уу харахпынан одуулаан көрөөйү, сээркээн сээнньиттэр сэһэргиирдэрин истэммин, олоҥхобор хоһуйаары Аллаах аппар олорон айаннаатаҕым буолуохтун. Илин диэки өттүн иннек гынан көөртүм алтаһа лаалаах аарымаар хатыҥа үүнэн үөскээн турар эбит. Бу туох хатыҥай диэн ыйытыылаах эбит буоллаххытына, үөһээ үрдүк халлаантан үрдүкэ ыһыттарбыт орто дойдуга алгыс этэ түстэхтэринэ, һынньанан хонон эрэн аастыннар диэн айылҕабыт барахсан анаан-минээн айбыт аар хатыҥа буолар эбит. Дьэ, бу хатыҥы өссө биирдэ үөрдэ-дьүөрбэ харахпын өтөрү-батары көрүөлээбитим. Кирилэ Микииппэрэп, Лөкөчөөн оҕонньор олоҥхоһут оллоонноон олорон аар хатыҥын алгыһын субаннык диэн туойан ити курдук диэн алгыстаабыта буола олорбут эбитэ үһү. Үөннэлэ күнүм анныгар үрүдүк томтор тэллэҕир Сиэртэн ситэ мутуктаанын алта арыма салаланын Иэлире сиридерим киэргэллэрэ буолаҥҥын үүнэн үрдэн тураҕын тапталлыхаар хатыҥ чааным Барахсын. Но манна баар дьоннор дьон наһаа үчүгэйдик олох доллоһотон куолаһын кытта олох уларыйар эбит Тын олоҥхоһут киһи диапазона киэҥ буолуохтаах диэн Никандр Прокопьевич диэн улуу уһуйааччы этэр. Кини эмээхсин төрөөн эрэриттэн саҕалаан абааһы кыыһа айыы бухатыырын кытары эрэсэһаатыр тойугун кыттары барытын ырыаларын тойуккунан тирэйдиэхтээххин диэн этэр. Онон оннук буоларга дьулуһаатыбыт, дьарыктанаатыбыт. Ыарахан ду? Оттон ыарахан диэн эппэппин. Нуччалыы тахха били по душе. Хынньанаҕын, хайдары эмтэнэр, ыраастанар курдукпун. Олон колоотохпун. Хайдары наһаа үчүгэй маннык куолаһаҥ тахсан истэҕин аайы били халгыҥҥын ылар курдукпун диэссе. Наһаа үчүгэй хайдары киһи эмиэ тэбис тэҥҥэ туойсуон баҕарар ханаата кэлэр. Э онтон дьэ техникатыгар киириэххэ һэ. Холобура Сахайта туох дьэн хайырди тылларын наизусть буолбакка өйгөр туппаккаҕын эрэ холобура хараххар көрөн кэл диэн. Эти оһуохайдьыттар ньымалара. Хахайта этэр, куруук этэр. О тылы үөрэттэн оһуохайдыыр киһи оһуохайдьыт буолбатах диир. Оһуохайдьыт киһи ити хэттэ сүһүөххэ оһуокайдыыр оһуокай диэн дьон итини эппиккин хатылыыр бириэмэтигэр эн иккис строкаҕын төбөҕөр начаас барытын ойуулуох суохтааххын түргэнник. Онотон олоҥхоҕо арыы ыарахан, олоҥхоҕо текст буоллаҕа дии хүрүнэ тыл үөрэтиитэ. Тыл үөрэтиитигэр үксүн болҕомтону күскэ ууруохха наада. Уонна хас биирдии тыл тугу этэ сатыырын, туох диэннэр хайдах гынан ханалытаннар хайдах гынан хоһуйбуттарын этиэхтэн көрдөрүөххүн наада. Тылгынан өйдөөтөххүнэ биирдэ эрэ көрдөрөҕүн. Умнан кэбиһэр түгэнүҥ баар дуо? Онтон умнан кэбиһэр түгэн диэн арыы хуоҕа буолуу гынан баран били көтүтэн кэбиһэҕин. Кылгат дииллэр. Холобур, 30 мүнүүтэ төбөөрө улук соҕон уонна кылгатах соҕон. Дьэ уларгы дьылын былдьаһыктааҕын саҕана холобур хатыы олоҥхоннон сүүрбэ мүнүүтэни барар буоллаххына эн хатыы олоҥхоҕун 10 мүнүүтэ эҥин кэпсиин. 5 мүнүүтэ кэпсээн бараҥҥын кылгас-кылгас сюжеттарын быһыта ойута быһатылааҥҥын хайдары интэриэһинэн гына оҥорон таһаарыахтааххын. Ону көтүтээҕин эй дьэхэндэх понтуй бутахпын дии, манна улаатахпын дии диһэник. Үчүгэй бай проект диһэник. Ол гынан баран бу буһа хата илик үчүгэйдик били хайда илик ыччаттарга арыы ыарахан. Арыы маннык Хадара сааһын табан оҥорор булара эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Дьэ оттон инникитин тугу былааннаһы дьаҕаны эн быйыл үөрэххин бүтэрэҕин? Онтон халкы хайдах көрөҕүн? Мин бэйэм бу эдэр хаастыын киһиэхэ биирдэрэ бэриллэр бу ди. Эдэр хааспын республикам туһатыгар барыахпын баарым. Хаха ыччатын хайдыытыгар ол тугу эрэ үөрэтэн дуу, хайаан дуу буолбатах. Холобур да буоламмын холобур. Араас омук тылларын баһылыахпын баҕарабын. Араас эрэ дойдуну көрүөхпүн, кэрийиэхпин баҕарабын, үөрэтиэхпин баҕарабын. Хаха иһигэр туох хуоҕун хадара маннык хаҥалыы тыыннаан аҕалаан дьон сүргэтин көтөҕүөхпүн баҕарабын. Онтон эһиилги былааннарым оттон эһиил тулуктара не диэммиттэн күүскэ эрэнэбин. Тойтаргин хака киһитин үгэһинэн оннук булаадьытын кырдьаҕас тыаҕа хаама сылдьар буллаадьы бултана илик эһэ тириитин үрбэттэр. Аҕам даҕаны куруук этэр оччотооҕу быһаарыаҕа диэхэр оччотооҕу олоттун кэмэ кэллэҕинэ быһаарыаҕа. Олус үчүгэй. Дьэ итини истэн баран биһиги эн туох бар былааның барыта туоларыгар эрэ баҕарабын. Сөп дьэ онуттан аспыт бэлэм буолла. Хамсайарга кэм кэллэ. Сыалаах эппитин ота сыа-сым курдук сиэн кэбиһэр буоллахпыт дии. Аха, дьэ уону маны кыралаан биэрэҕин да. Баарыйыл бөтөҥ хоҕус. Наһаа үчүгэй быһахтаах баарын олох туттарыҥар аһаха быһаҕа быһалаахпат да дии. Атын баха быһаҕын бэлэхтээбиттэрэ. Чап устара. Үөһэ бүлүүлэр кэнтиктэр. Өлөксөй диэн биир эмиэ кырдьаҕас уус бу именно эмиэ ханаан диэн. Кинилэргэ тиийэммин били биирдэ туох ыппытым. Устар күрэхтэрин ыппытым. Онно дьэ бу уолбутугар, бэйэбит уолбутугар кэнтикпит уолугар диэннэр биэрбиттэрин кэнтик буолах буоллаҕым, кэнтиккэ үөрэммит эрэ буоллаҕым. Үөһэ билүү буоллаа. Наһаа үчүгэй дьэ НБК диэн тинник арааһа бэлиэлээх эйиэхэ бар быһалаах. Эп кырагына кырбыахпыт. Ыһыалаах өттүтүттэн үчүгэй баайдык иҥэмтиэлэхтик чэгиэн туруктаах буолар туһугар. Дьэ, боруобалыахха. Улахан сылгы этэ улахан-улахан курдук арыы ысталлаах оҕус буолар дии. Уонна ыата даҕаны минньигэс. Наачыгай. Бэрт минньигэс хойуу морс буолбут. Дьэ, Микиитэ. Мантан ньотон бары олох Микиитэ диибит. Микиитэ бүгүн биһиэхэ бириэмэ булан кэлэн ылчытаабыккар махтанабыт. Ыҥыра хатааппыт дьиҥэр аатта. Тон наһаа астынным. Маннык биэриигэ, маннык формакка маҥнайгыбын ыалдьыттаатым диэххэ наада. Тон биэрии хайдан истин. Өссө даҕаны бар дьоммут туһугар бэрт интэриэһинэй кэпсэтиилэри, минньигэс аһылыктары астаан, Сахабыт сирин олохтоохторун маанылыы, күндүлүү турдун диэн баҕа санаабын уонна алгыс тылбын аныыбын. Наһаа үчүгэй. Дьэ курдук биһиги биэрибит салгыы барар, өскөтүн ким эрэ ыалдьытты кэлиэн баҕарар эбит буоллаххытына, эбэтэр ким эрэ көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына биһиэхэ хайаан даҕаны биллээриҥ. Дьэ итинниктэн тураммын, бачча кэлбиччэ, дьоҥҥор-сэргэҕэр бүгүн көрөөччүлэргэ тугу этиэҥ этэй? Күндү көрөөччүлэрбит, киэҥ нэлэмэн, охтон бараммат мастаах, уулан бүппүт уулаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэ, бу тирээн кэлбит ыарахаттары диэххэ наада, эбэтэр бу уопсайынан олох оллурдарын-боллурдарын бары түмсүүлээхтик, биир өйгө-санааҕа кэлэммит, саха сирин дьоно-сэргэтэ түмсүүлээхпитин көрдөрөммүт, туохтан да толлубакка, туохтан даҕаны тостубакка, тулхатыйбакка иннибит диэки эрэллээхтик хардылаан иһиэххэ диэн ыҥырабын уонна ханаабыккыт хатаннын, толкуйдаабыккыт туоллун, барыта эрэдэхси санаа хоту буоллун диэн баҕа санаабын, алгыс тылбын эһиэхэ аныыбын. Этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, чэбдик буолуҥ, байанайдаах буолуҥ. Уонна наһаа үчүгэй көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Микита уонна те эн эппиккэр кыттыһаммын, эйиэхэ эмиэ бэйэҥ баҕа санааҥ туола турдун. Махтал. Уонна минньигэстик аһаан.